Horas ma di hita. Bersyukur buat kebaikan Tuhan pada hari ini. Sukacita keluarga Aritonang, sukacita keluarga Sitorus, sempurna pada hari ini. Ate amang inang. Amin. Ima naung dipasupasu Tuhanta marhite pangulana anak dohot boru ni huria i. Asi ma roha ni Tuhan, keluarga na tau tiruan, keluarga na jonok tu Debata, keluarga yang baru ini. Buat anak kami, Venantius dan Cindy, selamat hidup ribut rukun. Seperti tadi khotbah Amang Pendeta, apapun itu, nikmati prosesnya. Tuhan sudah menyertai kalian, memberkati kalian. Jadilah hingga maut memisahkan. Bersukacitalah, apapun masalah nanti, ingat, Tuhan Yesus jawaban dari segala pergumulan. Segala pergumulan, ya. Tuhan Yesus adalah jawaban. Selamat dari kami, punguan Ina PHD, di pamasumasuon ni borunta ate, Kak. Di hamu inanami, keluarga Sitorus, Kakak Ompung Aurora, penasehat nami, marlas ni roha ma hamu, amang inang, naung simpan pinomparmuna sude. Tuhanta ma mamasumasu hamu, Tuhanta ma mamasumasu hita, penggeng saur matua hamu paihutihut pinompar. Horas ma di hita, horas di Tuhanta, boti ma. Shalom. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas, Inang. Parjolo hita tongtong mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di saluhut denggan ni basana na tongtong mangalehon pasupasuna dohot pangaramotionna tu hita saluhutna. Tarlumobi di bagasan sadari on, i ma marlas ni roha hita. Hami sian punguan parompuan Lubuk Baja, bahwa na dohot do hami marlas ni roha, i ma di pernikahan i ma angginami, Cindy boru Sitorus dohot Venantius marga Aritonang. Jadi tu hamu, keluarga dua belah pihak, tu amongnami dohot inongnami Sitorus, dohot tu inang amang Aritonang boru Nababan, dison hami turut do marlas ni roha bahwa na naung manjalo pasupasu parbagason, i ma angginami, i ma sian jolo ni Tuhanta melalui naposona. Jadi semoga ma angginami on gabe keluarga na bahagia, keluarga na tongtong biar mida Jahowa. Asa tongtong ma gok dame dohot las ni roha, angka dia pe na sinasita-sita ni nasida, sai Tuhan ma na mamasumasu. Jadi kepada adik kami, adik kami berdua, Cindy dengan Venantius, di sini namboru mau bilang, ada dua perkataan. Kamu harus menjaga kesetiaan, menjaga kesetiaan dan bertanggung jawab. Setia kepada perkawinan, setia kepada apa yang telah ditetapkan oleh Tuhan, itu harus dijaga dan harus bertanggung jawab. Bertanggung jawab kepada perkawinan, begitu juga bertanggung jawab kepada Tuhan. Dan ada intinya, di situ harus takut kepada Tuhan. Andalkan Tuhan, adikku. Dan tidak ada di sini kamu sudah satu. Dan di sini kamu harus saling menjaga satu sama lain, saling mengalah. Jangan saling menunjukkan egonya. Jadi di sini bagaimana supaya keluarga kita rukun? Tunjukkanlah bahwa kita adalah anak-anak Tuhan yang takut akan Dia. Jadi songon i ma hata sian hami sian siparompuan, mauliate ma, Tuhan ma mamasumasu. Horas.